Horas marihita saluhutna di hamuah kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus adorak suta paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang asini roha madihamu doho dame sia debata amatta dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di pertangyangata imana tersurat di Pesalmen 146 ayat sada rodi ayat 10 laus trupukodo nagabe epistel tuminggu pasapulu limahon dung Trinitatis 25 September 2022 hujahama dihita ta payhuti hukma di bagasan rohat tabi songono mahata ni Tuhata. Haleluya. Alito diku puji majahoba. Pujiokku majahoba saliling au mangulu. Sai edehonokku do debatakku saliling adong do piau. Unang marhaposak kamu tuaka pangarajai. Tuanak ni jolma naso upeo panupahio di bagasan ibana. Ia haruar sugut to dinai mula maibana tutanona. Diari nasasadai pesan masude akasakap-sakap nai. Mertua ma manang ise nama bahed debata ni sijak ko pangurupina. Marpakirimon ibana di Jahoba debatana. Sito palangit doho tanood doho laut rodi isina sudena. Si ingot hasitongan rodi saliling-liling na. Si patikos uhum tu akana ni rupa. Sileho si panganon tu akana male. Jahoba makarhari akan natarate. Jahoba patonggor mata ni akan mapitung. Jahoba pahehe akan natuki. Jahoba makawolongi akapartigor. Jahoba mangaramoti halak naburo. Ibana marguguyhon akan nasopot somarama somarina. Dohot aka namabalu. Jala dipalipe yang godalan ni akaparjahat. Jahoba do raja rodi saliling-liling na debatamia lesion marsudu-sudu do haleluya. Imahata ni Tuhata di hamua kadongan saha porsiaun di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus maceta kasdo pesan manang tona ni turpukot tuhita ima asa unang marhaposat waka pangarajai di hata Indonesia didok para bangsawan dohot tuanak ni jolma naso upeo panupahio di bagasan ibana yang tidak dapat memberikan keselamatan. Dohot hata na jepek unang marhaposat tunagugu di Portibion. Ay sipata juk dudak songong guarnaya teh. Nagugu ninna hape si rupat do. Sisia gugu inna hape lau suarong duguguna. Atas songong guarni jolmeidui anggo guarna soina madingganna. Hape deudu guari sian pangalahona manang sian pabahenanna. Si burju doang go guarna nian. Hape soina matakang nate. Hatawiate tu akan namar guar si burju. Si buas ninna guarna. Hape soina mahulitna. Ima jurupa niya kamang dohot tamuinang si pata dodak kobar guari tu pangalaho nak tu pabahenan. Lausongonido ka nagugui guarna do si gugu hape tong do si urupan. Hamak kadongan buasa di orai hita marhapo satu jolma manang tu akan nagugu di Portibion. Perjulu ala terbatas do haguguon ni nagugui. Lapatan na dang manok tongi. Ia ruar sugut todinai mula maibana tutanona. Diari nasasadai pesan masude aka sakap-sakap nai. Ima didok di ayat opati. Songojol mai aidung mate ibana ahabi huroha si harap ponoto siani. Molorung mulak ibana sian pembuatan naihian maksudna mulak gabetano kembali kepada tanah
adong behuro hasihiru mosiani. Datu ngadong biate. Ahabi sihiri mosian orbuk, debu. Ahabi sihiri mosian namate. Jadi asa nguluni jol mana terbatasi digobarhon si Jesayas dui songo bunga pacur. Di Jesayas 40 ayat 6 didok, duhu donasa sibuk jala dusun bunga pasur hina dengganai sudena. Songo dia duhuroha bunga pasur. Adong do tikini adong, jala adong tikina dang adong, ima bunga pasur. Sekarang ada berbunga-bunga, besok layu, luluh, gugur, busuk, binasa. Alani daktar pangasahon si songoni. Semua kekuatan, kecantikan, kemampuan adalah seperti bunga rumput. Songon bunga pacur di dok rupani. Hiadu tabereng bunga pasur ate. Hatok domar bunga. Alai tak pola lilingi ngamarurus. Tak pola seminggu. Apalagi sebulan. Ima gobaran ni keterbatasan di jolmai di doksi Jesaya. Jadi ati adong daba nasay mga sahon haulion, haguguon dohot akapar binotoan, taingok ma ipesal pudoy sudi. Hira naswadong be na umuli niyan siyan Ratu Elizabeth dung dipatuduhon akka gobaran nay ditiki haposoon na. Suak songonido si Lady Diana, Lady Di. Say adul marasing do idaun haulion nay siya nakaparupuan na asingi. Alay nga buhanway. Wajah yang cantik dan memesona itu puluhan tahun yang lalu sekarang sudah kembali ke tanah. Ima jorupani contohna. Alai dang maksudna asa unang di hari koto behaulion dahangat to. Rikok do haulion, rikok do hagatengon. Tetap do tajaga haulion yate. Alai unang dipangasaho ni, unang dianggar ni. Tetap do dijaga hagatengon yato. Alai taingok ma nangatek pe mati do. Mangihuton panidang yo di Bibeli, adong benyan nagumugos yan siguliat. Tang adong pe. Alay nak pesongoni tong do tubang. Holan abalang manang katapil do di bay si Daud manubak ko ni bana. Tak pola si jata na canggih. Adong benyan nagumugos yan si Simpson. Tang adong be. Alay tong do tubang. Jala sopola akka alat perang na canggih menumbangkan ibana. Holan rayuan ni anak buru na marguar si Delileido menjatuhkan ibana. Tutu taingok do pera Sylvester Stallone bintang film Rocky ate. Rocky sada, Rocky 2, Rocky 3, muludak salah sahatu Rocky 4. Rocky itu kan batu. Artinya si Sylvester Stallone dikobarkan seperti manusia batu, keras, bandal. Alay nga buhanway. Si Arnold Schwarzenegger dohot akan na asing hidup eh. Ang gunabaron soy na mahiba na idaon. Hapenway nga songo dia. Nga renta abiyate. Nga matua bisudi. Na mulai keripu binereng buhinay. Hamuak kadungan, napaduahon, buasa dang marpos ni roha hita, tuhagugu o diportibion, ala dus-dusongon nidok ni parjamitay, untuk segala sesuatu ada masanya. Ada waktunya. Martikibedo luhu na natinopa, ima didok di parjamita tulwi. Dang adong na abadi. Kecuali perubahan itu sendiri. Jadi molo adong na abadi di Portibion, ia
hanya perubahan itu sendiri. Alani molo martangia kita unak pola tapangido asa dilehot Tuhani umur na abadi ate. Hedang adong umur na abadi. Tumigo ma tapangido haguguon dohot hahipason madalani ari-ari ni nguluon manang sadia liling pedilehok kesempatan tuhita. Ido tumigon. Napatuluhon jolmaon sebenarnya rapuh do. Songon karupuk do murama ropuk. Nian ngahea hudok tuhita guarna do Superman manang si Superman anggo sasitong na Supermido murado magupu hola dilopa mamitor malapot. Alani rentan dohita murama putar songon galasi hola madikdik mamitor sarsar do sudi ima hita ima jolma napaopaton buasa dang marhaposak kita tunagugu aladang aduk kalua usia ni dang juru selamati si selamat tono dui tung laus na marguar si selamat pe tong do si selamat tono toni. Hamu akamanami dohot inanami berhentilah mempercayakan diri kepada siapa saja dan apa saja. Imana nidok na dibagas sa trupukon. So tung marhaposak kita tumanang ise manang tumanang ahape. Taingok ma salpudui sudi. Ada saatnya dia ada dan ada saatnya dia tiada. Karena itu percayalah kepada Tuhan. Berharaplah kepada Tuhan saja. Sebab di luar Tuhan semua kekuatan, kecantikan, kemampuan adalah seperti bunga rumput, seperti uap, seperti debu. Sebentar dia ada, tetapi sebentar lagi dia tidak ada. Bagaimana rupanya kalau berharap kepada Tuhan? Berharap kepada Tuhan bukan berarti tidak akan mati, tidak akan sakit, tidak akan kecewa, tidak akan jatuh, dan lain-lain. Tetap duita alami. Marhapo satu Tuhani ada akhir yang lain. Tidak seperti bunga rumput, songon nidok ni si sayai, tetapi seperti biji gandum songon eme, songon nahina tidakon ni si Yohanes sidui di Yohanes 12 ayat 24. Natutusi tutudo na hudokot Tuhamu, dang nagadda eme, molo sumade bututano jala mate, dukpe mate, asa gudang perbuena. Ima akhir yang lain na hudok dikicangin. Lapatan na rakmede budunian bunga-bungai dohot eme biji gandumi sama-sama luruh, sama-sama membusuk, tetapi yang satu sang bunga rumput itu tamat, habis, sedang yang lain si biji gandum itu ia berbuah-buah. Hamu kadongan marhapo satu Jehovah ala ibana do haluaon jalanatuk baluahon. Anggo jolma sasudina si paluau dui. Dang adok sia jolma natuk paluau diri na sadiri. Na pinalua dui bana. Alani mertua ma jolma na marhapo satu Jehovah. Na mabahed debatani si Jako pangurupina. Marpakirimon ibana di Jehovah debatanai. Marhapo satu Jehovah mahosian nasaroham. Jala unang marpangucade aku tu pikiramu sadiri. Poda tulu ayat 5. Pasahak madalam butu Jehovah jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Ima didok hatan itu hatta di Pesalmi 37 ayat 5. Atong marhapo satu Jehovah mahita. Ay ibana do si palua jala natuk paluahon hajol maon. Amin. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu meja lah paurat ton di bagasan rohanami bi asa diperbuihok katami perbuena dengan perbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.